Kadheen Yesuus kadheeni, kadheen Yesuus kadheeni, kadheen Yesuus kadheeni, kadheen Yesuus kadheeni. Duchinge Toophiyinke ardiya ittan ulfeessendetteke gedeyinke ardi duucha tenne Kiristinnin xaadde hokkokkisana'neke duucha baga 2017 gatto waalixxe woggake Gotta Yesuus Kiristoos ke rewotena'ne keoti ayyaana baga nageeki geltinen, baga nageeki gelnenen iyyonna hasannen Gotta Yesuus Kiristoosit rewotena'ne noo giddo hexxeexxa rakko duucha anfeennexe rakko giddi'ni fullannosh edaa anfeennexe yaane duucha hitta isin wolt he'neennexxanna isino'a afeexxa shenunt isino'a afeexxa jaalal leellisheexxe kaddammaxxe Gotta Yesuus Kiristoosi duchinge no'a tenne leellisheechinni duching wolaa woli he'nanno woddanna tenne arjuntenninna tenne woli eeyyanni mitteba saissinanno shano'a fakkete kaddeemmaxxe tenne Gotta Yesuus Kiristoosi xa no'a reyanna reyotenanke atenne fakketisha adhineminannosha erga saissonnateni giddi'ninnikin hayixxe yanna mittunteti wolt jaalalati wolt walaa woli abishshoti walaa woli heqqiyyoti walaa woli saissinannoshanna lumoxxa erga affeexxe kaddemmaxxe Gotta Yesuus Kiristoosi xe reyonaa'ninna keyaanaan adhinanno xiyaan lumoxxe kaddeexxa ege'nisha'nen konne ayyaana saissinanno wodda duching rakkateekan walaa woli uudati rakkateeken walaa woli saissati ittannikin Gotta Yesuus Kiristoos no duchinge leellishemmaxxa jaalala leellishati walaa woli gatto waaliyyoti elo baaxxa yaanenna giddo abindeenne ke'nonnole walaa woli waalati saissinannoke ayyaana kadaashaten duchinge hedaannek kuni ayyaan duchin xinooxxeyaan kexxabaan hineennex loqeerraxxe yannaa sodaachisa noo giddin turteen Gotta Yesuus Kiristoosi xe reyotenaan ke'an mitteba kexxaaxe kaddeexxa egenne ke'nenet jabaante ke'ne walaa wole abixxinenet ayyaana konne saissinannosha erga saissonnateni tenne erganni wolt mitteba bidendeexxa yanna giddi'nin nooke jabake wiisalluwi'a yanna mayitixxe kaddemmaxxe ettene mayitixxa yannanna deene bo'nonke tayixxe yanna bogi shamokeni xeeni he'ren konne la'ooffatati elo gicin daggaaxxe yanna sase shoola genji giddo gaaka hiddicho ranke ke'nenet kaalsati harumaxxe yanna giddo gaaka hiddichonna okkono urinni wudati taati honne bonisotixxe uje hunjaannexe yanna duching he'ne'nenne woncho'ninne'nenexi jabaante ke'nenet hanjinninxa huje elo gicin huccinanno gedeyinxi zoon ege'nendeek goddikiteni solo'i noo giddo hedhiyyo hasissawaani solo'o konne balleessate duching jabaantennet duullennet hunjonnole mageninna noo qarqaaraan harumaxxe yanna giddo solo'o nooke boganaan balleessa dandeennannoxxa leellisha'neek jeejeremmaxxe tenne erga duchinge gedeinke ardiya giddi'nin wiisalluwa nooke saissate hedeeteni anfennexe yanna duchan ardik woli mittuntet woli jabaantennet he'nannosha duching hexxexxinee boncho tenne ayyaananna saissinanno wodda walaa woli uudati walaa woli jajjabeessati sa'issitinasha erga sa'issonnateni Durrisinta hujee dhiiguma keedheen Xiyyooni torishaa Iyesuus keedheen Uheme maxxansaati bu'aa keedheen maagenoon namanjuu Araarsuu keedheen Durrisinta hujee bu'aa keedheen Xiyyooni torishaa Iyesuus keedheen. Kadheen Yesuus.